Recenzja książki. Susza. Opis książki w skrócie, bez spoilerów. Od katastrofy minął już miesiąc. W tym czasie Sydney i Paris znaleźli sobie nowe towarzystwo, zostawiając Elvisa samego. Jedzenie zaczyna się kończyć, a ci, którzy zostali, są gotowi zrobić wszystko, by zaspokoić głód. Ogólna ocena 10 na 10. Najlepsza część z całej trylogii. Ta fabuła, te postaci.